Ang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Maray na aga, aldaw na Sabado, 27 kan bulan na Pebrero taon 2021. Doon po kitang mairibanan sa Nagangunyan News. Live din kaming nadadangog sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man sa Naga City Government asin Nagangunyan News official Facebook page. Siring man sa Naga City Government. Sa pangaran kan Bilog News Team, inipansin ng mga kaibanan sa pagbabareta Roy San Ramon. ENND Headlines Ngunyan. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, preparasyon para sa vaccination program kan lokal na gobyerno Naga kontra COVID-19, labo-labo na. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Pigsyerto ni Mayor Nelson Legacion na preparado na ang gobyerno lokal kan Siyudad Dignaga in kaso na mag-abot na sa Pilipinas ang bakuna kontra sa COVID-19. Asin, bakal na ang gobyerno lokal para man sa vaccination program kaini. Sinabi ni Mayor Nelson Legacion na naamay pa nagpreparar na ang gobyerno lokal pag-abot sa syudad kang babakalon na bakuna. Information campaign dapit sa vaccine, pinaghandaan naman ninda ang magiging storage ka mga bulong ang mga personaheng imbento sa pagbabakuna kung sain 5 team ang pinaghaman na pamamayuhan ni mga doktor asin mga healthcare professionals. Logistic requirements, siring man ang vaccination area sa syudad. Aminado man ang alkalde na daipanindango na masasabi kung nuarin posibleng mag-abot ang bakuna o ang availability kaini. Hulitan nakadepende pa ini sa negosyasyon kang gobyerno nasyonal asin kan DOH kay bahan ng mga pharmaceutical companies na pagkukuanan kani. Ang pinaka-importante po sa Gabos, siyempre dapat ko availability kan bakuna, vaccine. So, ang possible sources na kayan from the Department of Health itself, ipapadara po ninda, base man po sa COVAX na inabot, COVID vaccine facility. And suway kayan, itong suway man na ispuwerso ta na makabakal nin vaccine from AstraZeneca. Pigkukonsideraman kang gobyerno lokal ang pagbakal ng iba pang brand ng vaccine gikan sa Novavax nagibo kang nasyong India. Apwera duman sa purchase request sa AstraZeneca Pharmaceuticals Company Incorporated, nagpuo naman po kita na magkonsidera nin sarupang klase nin vaccine, Novavax, sa kuya pong tinutukoy. Dahil man po ini nagrarayo ang efficacy sa AstraZeneca. Kung ang AstraZeneca nasa 90%, hindi pong Novavax nasa 89%. Apwera kayan, mas barato po siya. So, taon na pa ako ng instruction para sa eventual purchase also of another kind of brand of vaccine, and hopefully maging maray po si resulta. Ilaw ng doon pa kang alkalde na target kang gobyerno lokal na babakunahan ang 100% populasyon kang mga Nagenyo, alagad nilinaw na re-respetaran maninda ang desisyon kang iba na habo o igwaning pagduwa-duwa sa vaccine. Naiintindihan ko po na igwan ng mga nag-aaralangan o kaya habo nag-aharadit o si iba takot man na mabakunahan. Kaya po nga na importante itong sa tuyang gigibuhon na education information campaign. Asin hopefully mapunan ta po yan kung bako ngunya napapaaboton na Marso, Abril. And makumbinsi ang Gabos na kinakaipuhan po ini
necessarily, igwa pong prioritization, may susundan po kitang guidelines, pag-abot po sa bagay na ini. Siyempre, mahinot po si mga health workers, frontliners, persons involved in essential services na inaapod. And then, kabali sa iirinuton ta, mga senior citizen, and later on, itong ang edad 30 up to 59. Hanggang makumpleto ta. Sana, gabos. Marurumduman ang gobyerno lokal kang syudad nagtagama na ning inisyal na 50 billion pesos na kantidad para sa bakuna kontra sa COVID-19. Para man mabakunahan ang sobra sa 90,000 na mga individual o 40% kang populasyon sa Naga sa primerong hurnada kan mass vaccination na pigla na umang gigibuhon sa third quarter kang taong ini. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulin. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, survey dapit sa COVID-19 vaccination sa Syudad de Naga, pigla na umang matatapos ngunya na bulan. Ang detalles halik kay Paulo Papa. Obligado ang 27 barangay kan syudad ni Naga na makasumiter sa katapusan kan bulan kan mga survey forms na nagpapailing kan pagtugot o pagsayuma kan mga konstituentes sa anti-COVID-19 vaccination. Segun ki Councilor Asin Pamayo kan Liga ng mga barangay kan syudad na si Antonio Beltran, base sa emergency meeting na pigkondusir ni Alcalde Nelson Legacion, kaipuan na makaabot na sa kabos ng mga residentes ang form, tanganing maarama na may paabutan ng anti-COVID-19 vaccine sa syudad. Gabos pong residentes kang syudad kang Naga, kaipuhan po matawan na ning form para po maarama ninda na ugan na pong paabutan na COVID vaccine igdi po sa syudad kang Naga. Piglinaw kan konsehal na barangay chairman kan Bagong Bayan Norte na mga botante asin lehitimong residentes kan syudad ang ipaprioridad kan survey. Alagad dahi manlilihisan ang mga naka-estar sa mga subdibisyon kung sain dagmang ang mga bakong taga-Naga sa papel. Dugang pa ni Beltran, pwede na magsayuma ang mga konstituentes na nag-yes sa vaccination sa aldaw mismo nin barakunahan. Nakaralaag po duman kung may pagtugot po sinda, pero po kung nagtugot man po sinda, nag-check po sinda duman na tugot po sinda ang bakunahan, pero po pag-abot po duman sa itong aldaw na po talaga, pwede man po sindang mag-waive kung medyo may pag-alangan po sinda. Mientras tanto, kinonfirmar ni Beltran na afuera sa iya, manginginutan sa vaccination sinda Cáceres Archbishop Rolando Tirona, Alcalde Nelson Legacion, asin si City Health Officer Vito Borja, oras na mag-abot na sa syudad ang AstraZeneca anti-COVID-19 vaccine sa Marso. Katuyohan kan panginginutan sa pagpabakuna, iyo ang pagpahiling nin kumpiyansa sa vaccine, segun pa ki Beltran. Oo. And ano po nga ni, si pag-uruli duman, nagaharapputan po kung mag-abot ang vaccine mo niya na March. Kasi say po ang inot da ang tutudukan. Oo. Ang sabi po sa ni Mayor Nelson, nag-volunteer po da si Archbishop Tirona. And si Mayor Nelson, si Doc Borja, saka po sa indong lingkod. Kung sakali pong mag-abot po ang COVID vaccine ta, ibig sa sunod kang Naga. Kami pong apat ang inot na babakunahan. Para po mahilig po kang mga taga-Naga na mayo kung dapat ikatakot. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Papa. Headlines Ngunyan. Mientras tanto, sa iba pang bareta, sobra sa 6 milyones pesos na kapital na ipautang na kan lokal na gobyerno kan Naga sa mga saradit na negosyante. Ang detalyes halik kay Joel Sulina. Sobra sa sanggatos na mga SMEs ang nakaresibi na kan sa indang loan amount bilang ayuda sa sainda kan lokal na gobyerno kan syudad para man masustiniran ang sa indang negosyo na naapektaran kang pandemya. Sigun kay Konsehal Joe Perez, dagos-dagos na ang pagresibi ng mga application para man sa nasambit na programa sa paagi kang Metro Peso na iyong nagsisirni asin nagbabalidate
sa mga applications ka mga SMEs para man maka-avail kang loan na mayon ang pinagtatasar na interes nga ring makapagpadagos o makabangon ang sarong sadit na negosyo na bakaw lang ang mga owner ang mabibenepisyaran kundi maging ang sa indang mga staff o empleyado. Nasa 4 milyones de pesos pa ang natatada gikan sa 10,000 de pesos na inisyal na fundo na pinagtagama para man sa programa. Poon kang ini mailansar kang huring quarter kan 2020 kung sa labi sa 8 batch na kan mga SMEs ang nakareceive ning loan amount magpuon sa 20,000 de pesos sagkod sa 100 de pesos depende sa klase o pakadakul kang numero kang mga empleyado na nag-ooperar digdi sa syudad ning Naga. Ang Business Stimulus Program pinagbusol mismo ni Alkalde Nelson Legacion para man maayudahan ang mga saradit na negosyo digdi sa Naga. Asin sarong ordinansa man ang pinagpadrinuhan ni Kagawad Joe Perez para digdi na tulos man na aprubahan sa sangguniang panglungsod. Mga 100 na pong beneficiaries, 100 plus ng beneficiaries, and may tada pa po kitang 4 million para duman sa mga pending applications saka sa maabot pang application. Sagod po na maubos itong 10 million. Ngunyan, kung kinakaipuhan, mahagad ma-request po kitang additional fund kung kinakaipuhan pa na ma-actionan tayo itong iba pang mga applications. Para sa Nagangunyan News, Joel Solina. ANNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, letter of acceptance pighali na kan lokal na gobyerno kan Naga bilang rekisitos sa mga turista sa laog kan syudad. Nagbabalik si Paulo Papa. Dai nakakaipuhanon pa kan mga bisita asin turistas nagikan sa luwas kan rehiyon Bicol ang letter of acceptance hali sa gobyerno lokal kan syudad nin Naga basado sa bagong direktiba kan City Health Emergency Response Task Force. Sigon ki Alex Santos, pamayo kan City Arts, Culture and Tourism Office, na ginaluwag ang restriction sa mga turista asin visitas kan syudad, tanganing maibelta sa dating baskog ang ekonomiya kan syudad sa tabang kan turismo. Afuera sa online submission kan negative RT-PCR test results, validasyon gikan sa nasambit na opisina ang kakaipuhanon ko mapatunay na lehitimo ang mga resulta. So duman po sa pinaluwas na direktiba, day na po kaipuhan ng letter of acceptance para sa mga turista. Ang required na lang po is may negative RT-PCR test, tapos may confirm sinda na booking sa sarong DOT accredited na accommodation establishment sa Naga. Piglinaw ni Santos na sarado pa ang Isarog Natural Park mantang nagsasairaron pa sa inspeksyon ang mga resorts, hotel, restaurant asin iba pang atraksyones digdi para sa mga dugang na kwalifikasyon darakan pandemya. Dugang ni Santos, dahil pwede na mag-ako nin mga regular na bisita ang mga quarantine hotel tanganing malikayan ang pag-ulakit kan COVID-19. Pag quarantine hotel ka po, di ka pwede mag-ako ng regular na guests and vice versa. Pag regular hotel ka, di ka pwede mag-ako ng mga ma-quarantine. So iyan po para iwasan itong risk na magkaigwa ng Mientras tanto, kinonfirmar ni Santos na kabali ang mga personahes na nasa lado ng turismo sa pigahalat na vaccination, tanganing mas magin marikas ang pagtalubo liwat kan ekonomiya kan syudad. Kan nakalihis na taon, pigkakarkulong 70% o 1.1 million na bisita ang nawara sa syudad huli sa pigpautob na enhanced as in general community quarantine, siring man ang kawaaran ng aktibidades na nagbubutong ning dagmang na bisita sa syudad. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ANNB Headlines Ngunyan. Sa iba pang bareta, pagsusumitin in applications para sa mga maut maging city youth officials ngunya na taon 2021 sa syudad ni Naga ipigtalaan sa bulan ng Marso. Joel Solina sa detalyes. Sagot sa petsa 22 kan Marso ang deadline of submission kan City Youth Official Application gunya na taon antes ang sa indanga eksaminasyon para man sa pipilio na 48 mga bagong batch kan City Youth Officials.
Sigung kay Kagawad asin SK Federation President Kylie Tripulca, dakul na ang mga aspiranteng jóvenes ang nakapagsumitir kan sa indang aplikasyon sa opisina kang konsehal sa City Hall. Asin ang mga ini nakatalaang sirnihon kang sa indang grupo basado man sa procedure kang programa na haloy nang na-institutionalize sa paagi kan sarong ordinansa. Dagos na po muna na taon ang pagre-resume kang Naga City Youth Officials Program 2021. Aram taman po dahil na dagos last year ning huli po sa mga restrictions kang COVID-19 pandemic. So, ngunyan po nag-aako na po kami ning application for the Naga City Youth Officials Program. Nagpuon po kita kang Pebrero. So, ang last submission ta po kayo ni will be on March 22, 5 p.m. di po sa satuyang opisina. Naglalaom ang opisyal, nakadakol pang mga jóvenes poon 15 anyos sa 24 anyos ang masumitir kan sa indang aplikasyon antes ang deadline sa Marso, susod sa mga pinaghahagad na qualification kaini. Ang gusto po mag-apply bilang sa City officials, dapat po residente kang Naga City, siya po 15 to 24 years old, and siya po mapasa po kayo itong application form po na pinost po sa Naga City government page. Downloadable po itong form, and dapat po siya po must be a person with good moral character, duly certified po by the barangay captain or by the school po. So, dapat siya din po, this is his or her first time to apply as a Naga City official. Naga City official. So, meaning po, day pa po siya nagiging city official before. And siya po dapat related by consanguinity within the second degree po. Si Simon pong locally elected official or department head po kang Naga City government. Magkakaigwaning written exam asin oral interview para sa mga aplikante, alagad kinakaipuhang magsunod sa health protocols. Sa indang examination will still be written po, pero we have to divide them po. Siguro the 50% capacity po kan classroom yan po sa tuwing i-observe. Then we have to, depende po sa number of applicants, iba nga unta po sa morning as in PM schedule po itong mga ma-exam. And pati na din po duman sa magiging interview, we will see if we can conduct po itong Zoom interview na one-on-one, or we will still have them here po sa City Hall. Pero yan nga ni po, di po pwedeng darakulan po sindang itong buong 48. Marumduman kan 2020, mayong City Youth Officials imbes nag-extender na sana ang function asin termino kan mga City Youth Officials kan 2019 huli nga ni sa epekto kan pandemic. Para sa Nagangunya News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Mientras tanto, dagmang na mga online sellers nagparehistro sa katatapos lang na Business One-Stop Shop sa Ciudad de Naga ngunya na taon. Detalyas kayan, Paulo Papa. Haros sarong gatos na sana, ang kulang na aplikante tanganing mataparan ang nasa 8,800 na aplikante na nanotaran kan nakaliis na taon sa Business One-Stop Shop o BOSS. Sigun kay Prudencio Rodriguez, pamayo kan Business Permit Licensing Division kan syudad, 6,890 na negosyantes ang nagparenew kan sa indang mga business permit kan Enero, mantang 347 mga aplikante na baaguhan sa negosyo ang nairehistro kan nakaliis na bulan. Dugang ni Rodriguez, 7,200 ang nanotaran na actual applicants, mantang 10,133 ang business counts. Gustong sabihin, mas dakul ang mga negosyante na may nagkapirang negosyo na nagparehistro sa BOSS. Ang business count, iba kaya ang gustong sabihin kang actual applicant sa business count. Ang business count kaya igwang mga applicant na nagkapira ang line of business. Kaya medyo dakol inihulugod. Sa 7,000, duman sa business count, nasa 10,133. Dahil po nga ni may mga applicant na nagkapira ang sa iyang line of business sa saro lang na. Tigbuyagyag kan division head na nasa 200 sana ang numero kan aplikante na naglalakaw sa BOSS kan mga nakalihis na taon. Sa ibong kandakol na negosyante na nagpundo sa negosyo, dagmang na online businessman ang nagsumitir kan sa indang mga papeles para sa lisensya kan sa indang mga negosyo. Piglinaw ni Rodriguez na madepende sa estado kan negosyante ang babayadan na buwis sa syudad. Duwang bagay po pwedeng sabihin ta na
dakol ang applicant dahil kadakol talagang hunyan online business ang piglalaugan, dakol man si nag-retire, gusto sabihin, nagpundo pag negosyo. So, kung i-compare tagaro, nataparan, actually, dahil man nagayo gabos, nataparan na 100%, pero dahil kita nagrayo duman. Though, ang sa tuyang koleksyon, nababa, dahil pag nyo talaga, hababa man talaga ang koleksyon. Pigihiling ang kapital ko mabasehan sa bis na pigsisingil sa mga baguhan na negosyante, mantangganan siya ang pigihiling sa mga haloy na sa negosyo, sigun Paki Rodriguez. Nagtitinir na bukas sa mga maawat na magnegosyo ang boss sa City People's Hall. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Hunyan. Mientras tanto, Traffic Summit ikukondusir sa mga masunod na aldaw pagkatapos ang validation sa road clearing kan DILG sa lokal na gobyerno kan Naga. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Natapos na ang duwang aldaw na validation kan road clearing team kang DILG sa siyudad ng Naga, partikular sa mga city roads and barangay roads, dangan nakatalaang ipaluwas kang ahensya ang nakuang grado sa compliance kang mga barangay sa ginibong road clearing. Sigun kay ABC President asin Kagawad Dodit Beltrana, 10 mga barangay asin 18 area sa downtown Naga ang pinagdumanan kang validation team, kung saan sa inisyal na impormasyon na ipinagpalawas kang DILG matapos ang exit conference, nakakuaning halangkaw na puntos ang siyudad ng Naga pag-abot sa compliance asin pagpapasunod kang road clearing na pinaglalauman ninda na ipapadagos o mamantiniron kang mga barangay. Po, si evaluation po, si exit conference na ginibo po duman sa opisina ni Mayor Nelson Legasyon, pasado man po sa tuyang syudad. Medyo po harahalangkaw man po si rating na lako akang sa tuyang syudad. Sa pamamayo po yan, sa esperso po yan ni Sir Rene Gumba, ang department head po kang Public Safety Office. Saka po sigabos pong mga kapulisanta na nagtarabang sa pamamayo po ni Colonel Marlon Catan. Saka po si mga force multipliers and sigabos pong mga barangay officials and barangay tanods na nagtarabang po. Nakapasar po sa validation ang siyudad kang Naga. Ngunyan po ang sabi po katong head na ang obligasyon po da kaiyan yaon na po sa mga punong barangay. Kami na po daa ang mamantinir kang tinampumi. Ang sabi po baga, ang tinampo para sa bihikulo, ang sidewalk para sa... Sigurarman ni PSO Director Rene Gumba na magpapadagos ang siring na operasyon para mamantinir na clear sa anumang obstruction, anumang mga tinampo na ipinagbabawal na paradahan asin maging buwelo ang agihan ni mga tao sa gilid kaini. Sinabi pa ni Director Gumba na nakatalaan mang magkaigwaning traffic summit sa masunod na mga aldaw para man mag-urulay ang gabos na sektor kang komunidad asin dangugon ang ambuslados maging ang mga concerns kaini katakod kang panagos na programa sa road clearing asin iba pang issue dapit sa hustong paggamit kang mga tinampo kan mga vehikulo asin agihan ning tao sa loob kan syudad. Na magdire-diretso ining aktibidades kang sa tuyang enforcers, and at the same time may pinagpaplano po kita na after this we will conduct some sort of a traffic summit sa laog kang syudad para mag-urulay sa iba-ibang mga sektor. Taaramta po minsan na baranggaan ang interes, di ba? Iba sa interes kang negosyo, iba sa interes kang may sadiri kang auto, iba man sa interes kang policy and enforcement. So, importanteng magkaigwaning regular na pag-uurulay. Tuwang kang road clearing task group kan siyudad ng Naga ang Naga City Police Office, LTO, Highway Patrol Group, DPWH 3rd Engineering District, mga utilities, MNWDs, Kasureco 2 asin iba pang line agencies para sa patagos na pag-enforsar sa road clearing operation. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Hunyan. Sa huring bareta, mga tsuper kan mga pribadong bihikulo asin mga street vendors sa barangay Balata si pigpagirumdum kan mga opisyalis kan barangay dapitman sa road clearing. Ang detalye sa halik ki Paulo Papa.
Pigtawan doon kan Barangay Balata, Syudad Ninaga ang nakakaabalang pagparada kan mga lunadan sa tig-ibong na porsyon kan Magsaysay Avenue na pigbabanga kan nasambit na barangay asin Concepcion Pequeña. Ini en koneksyon sa nagpapadagos na road clearing operation sa nasambit na tinampo na basado sa haloy ng kasuguan kan Gobyerno Nasyonal. Segun kay Barangay Chairman kan Balatas na si Kapitan Pedro San Juan Jr., kaipuan ng matuom asin matandaan kan mga pribadong lunadan ang pagpangalad sa sainda nagibuhon para dahan ang pig-ibong nagilid kan Magsaysay Avenue. Ang dapat po itong sidewalk, agyan po ito kan taho dahil dapat po pagparadahan. Ini po agyan kang auto ang tinampo dahil po pagparaparkingan. Kaya ini po ang samuyang dapat gibuhon ngunyan, implementar na matuod na ang tao na dahil po dapat pagparaparadahan ini. Afuera sa mga sagabal na auto, pigpangaladan naman ang pagkyenda sa gilid kan agihan. Piglinaw ni San Juan na mayo nin pigtagamang lokasyon ang barangay hall para sa mga street vendors sa lugar, kaya nagsuwestyon na sanaan kapitan sa mga street vendors na maghanap nin ibang lugar para sa saindang mga negosyo. Pagdaarbot po digi sa relokasyon, mayo man po kaming itataw. Tasinda po baga mga ano sa naman, mga peddlers, ini po bawal man talaga digi. Maghanap po ni ibang pwesto, mayo man po kami itataw ang lokasyon. Dugang kan kapitan, obligado ang gabos ng mga opisyales kan gobyerno lokal sa barangay level na makasumiter na nin reports dapit sa operasyon asin pigahagad na matapos na ang road clearing sa madaling panahon. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ANNB Headlines Ngunyan. Yan na po ang mga balita sa Nagangunyan News sa pangaran kan bilog na news team kan ANN News asin City Events Protocol Public Information Office sa pangaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene D. Asis, Sangguniang Panlunsod Canaga asin lokal na gobyerno Canaga. Ini po ang sa indong naging parebarita, Roy San Ramon, masunod na po Urulay Banwaan, Makaibanindo, Allen Riondanga. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagenta, nagbasta, kita katatanyo, kita piling andam. Nagenyo na balang. Ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating ngiti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maong maglugang, punyo ng ngiti, at saya, ang lahat sinimulan, sa aming puso't isipan at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan pagkatao at prinsipyo noon
hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago. Ngayon nga ay tutungo, eto na ang bagong kwento. Naganap, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Naganap, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Naganap, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Naganap, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, ibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Naganap, nalalauman, naganap, nasasarigan, naganap, nangangataman. Naganap! Urulay Banwaan. Mga tugang, uyana an Urulay Banwaan. Mga tugang, uyana an Urulay Banwaan. Mga tugang, Diyos Marina Sabado ng pagkaaga, petsa 27, bulan na Pebrero taon 2021. Mga tugang, hindi po sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Ang pagpa-Diyos Mabalo sa ito ki kakamping Roy San Ramon sa iyang paggatod sa tuya kan mga bareta na nagkatiripon ka sa tuya mga pag-iriba sa anagang nga news ngunya na simana. Mga tugang, maray na bareta sa syudad Dignaga, padagos na naghuhuros ang numero kan COVID-19 cases niya to digdi sa syudad. Although ngunyan mga tugang, ngunya na pagkaaga, igo kitang bagong kaso, saro sa naman, ano ang kaso tangon niya na pagkaaga, na naikurit para sa aldaw na ini. Alagad ang satuya pong active cases ng COVID-19 sa Naga, nakabalik na po sa single digit. Suudma, igwa po kita ning 8 na active cases sa Naga. Plus 1 po kita ngunyan. So, that will make that 9. Siyam kita ngunyan. Alagad, ipapahiling ta mga tugang sa satuyang City Epidemiology and Surveillance Unit. Baad igwapang mga bagong nag-recover ngunyan na pagkaaldaw na posibleng magpahuros pa lalo ka sa tuya mga active cases ng COVID-19 sa satuya pong syudad. So, mga tugang, ang datos sa COVID, as of yesterday, sigun sa pinaluwas kang CESU or City Epidemiology and Surveillance Unit, igwa kitang 8 active cases, igwa kita ning 733 recoveries. Although igwa na pong 30 gadan because of COVID-19 sa satuyang syudad, that makes 771 total COVID cases in Naga. So,
Sana mga tugang padagos kitang mag-utob duman sa mga panundon, maghuros pang lalo ang numero kan COVID sa Naga, tangari ease pa kita further ning mga restrictions para po makabalik na kita duman sa dating ugma kan economy kang syudad. Ngunyan baga mga tugang ang pigihinguha na kang gobyerno lokal kumbaga makabawi-bawi na kita sa ekonomiya, makabuelo na. Kaya nga ni ibaga may mga pighuhuros na, pigluluwagan, pigtuturusan na mga quarantine restrictions. Ngunyan pong February 28, pagtapos po kay itong deklarasyon ni Presidente Duterte manungod sa mga quarantine restrictions, hihilingon ta po kung ano-ano naman ang datos kang Naga, kung ano naman ang classification kang Naga, and ang satuya pong Health Emergency Response Task Force, maurulay giraray, kung ano ang mga bago na naman na panundon na ipapautob sa syudad comes the new classification after February 28. Iyan po kaya baga, naguluwas ko niyan, garo kada bulan na ang changes sa quarantine restrictions. Kaya ilingon ta po, pag aadalan po kang HERTF, asin marikuminda ki Mayor Nelson Ligacion kan mga bago pang mga quarantine restrictions. Yan. Mga tugang, makaibahan ta po ngunyan, ang sa tuya pong Arts, Culture, and Tourism Officer, mahalaga mga tugang, ang sa tuyang pag-uurulayan, urog na Arts, Culture, and Tourism Office. Ngunyan baga mga tugang, sabi ta nga sa bago, pigpipirit tang makabalik na sa sa normal. Bako pa man siyang itong normal, pero pinipirit po kang sa tuya pong syudad na maibalik na iyan, itong ugma kan ekonomiya urog na sa sektor kan turismo. Pero antes kayan mga tugang, mahalagang maaraman ta na igwang tabang na itinatao duman sa mga naapektaran kan pandemya sa tourism industry. Kaya mahalaga mga tugang maaraman ta sa irisay iyan, anong klaseng tabang ang maikakahiras kan gobyerno, asin sabi nga ni kayan i-expecta na impact ka ini duman sa mga yaon sa tourism industry, tourism sector na talagang makuring na danyaran mga tugang kaining pandemya. Mga tugang, kaibahan ta po ngunyan ang pamayo kan Arts, Culture, and Tourism Office kang syudad. Kaibahan ta po Mr. Alex Santos Padi, maray na pagkaaga. Maray na pagkaaga tabi, Pading Allen. And good morning sa kabus po ng mga nagdalalan saka naghihinanyog sa tuwing programa. Salamat sa oportunidad. Actually kay puan ta po ning tabang na ipaaram talaga duman sa mga qualified duman sa ayuda hali sa national government na pig-facilitate kang sa tuwing opisina na makakomply pa sinda duman sa requirements ta sayang kang oportunidad. Padi igwang nahimo ang sa imong opisina sa DOT, Department of Tourism, Department of Labor and Employment na asistensya duman sa dakulong ba katong nasa listahan. Pwede tabi Sir Alec maihiras ta ini sa satuyang mga paraan tabay, nagadalan sa Facebook, nagahinanyog sa tuya sa radyo, sa DWKM asin sa radyo natin. Ano ining tabang na ini asin sa irisay an target na matabahan ka ini yung financial assistance hali sa DOT asin sa DOLE? Ayo po. Actually Sir Allen, kabisado kang kadaklan itong camp. Itong mga nasa pribadong sektor na mga apektado, naka-coasinda ning ayuda or nag-submit sinda, pig-assess kang DOLE. Ngunya naman, ang saro na priority is si tourism sector, particularly itong tourism support services. Ano po ini yung mga iba-ibang mga negosyo na iniyo sa mga individual? Iyo po ni itong nakikinabang sa turismo, pero bako itong turismo ang primero nindang pinagkakakitaan. Halimbawa, mga karinderiya, kabali na dyan ang mga kinalasan, mga takulong pati nagsarado kayang kang pandemya. Yung gayo, mga barbershop, mga parlor, kabali yan, mga spa, even itong mga individual na mga masahista, gabos na mga tri-mobile drivers.
mga kabalisinda duman sa listahan. Ang nangyari kay Klaro Sir Alec, bako di kabali si mga jeepney drivers. Day po. Si tricycle drivers ini. Tricycle drivers po, opo. Ang nangyari po kaya, nag-submit kita kang datos ta kang January sa Department of Tourism manungod sa tuwing tourist arrivals for 2020, bagsak syempre. Nagbaba kita by 76%, ang equivalent po kayan 1.1 million na turista. Iyan si Dai nag-abot na turista kang nakaaging taon. Iyo ta si piyesta lang. Dakulao na. Dagos eh. Yes po. So dakulo ning apektado si ingreso ka mga negosyo, si mga trabaho kan tao. So dahil duman nahiling kan DOT na ang Naga saro sa priority na matabangan itong mga apektado na mga industriya. So nag-decide ang DOT na hagadan kita ning listahan. Ano ito mga registered na mga businesses saka mga informal na sa transport arog sa tri-mobile drivers, even mga porters, kabalisinda. So hinagadan kaming listahan, dali-dali mi man na submit ito. And then mabilison si approval. After 2 days sabi ninda, approve na po iniyo, please ask them to submit the requirements. So yaw na kita duman sa stage na nagsasubmit na ning requirements sa tuyang mga beneficiaries. Medyo actually Sir Alec, nahiling ko ining post mo and pig-post din ini ni Mayor Son Ligacion sa iyang page. May mga hinahagad na requisitos for you to qualify duman sa assistance. Pero bago itong requisitos, Padi, ano ang ini-expect nindang tabang na makukuha? Will this be in cash? Financial assistance, how much is it? Magurano talaga yan tabang na iyan? Staggered ba yan? One-time payment ba yan? So, anong klaseng tabang iyan? Initialmente, ang pinabot sa muna impormasyon is pareho kay itong sa camp, 5,000 pesos iyan. Pero sa ngunyan, para sa sarong bulan muna na equivalent yan. Ibig sabihin, one time muna yan na 5,000. Depende kung igwa pa ning budget. Taini po kayang programa na ni kan DOT Dole. Supposedly, dapat tapos na siya kang January. Unfortunately, dakulo ning mga day nakaka-comply ning requirements. Tapos, pig-extend ini until June. Tapos, ang kaipuan mo niyang kan DOT is for the LGUs to do their part and identify sisay itong mga kwalipikado. So, pighigosan tatulos iyan. So, ngunyan, makakakuha ning financial na aid, pareho man kay itong sa sistema kang Dole Camp. So, pareho man itong pag-apply na isasabit mang giraray online. Pero ang kaipuhan ninda ngunyan, in this case, endorsement kan DOT. So, itong requirements na pig-post ni Mayor Son, iyo itong requirements para makakuha ng endorsement sa Department of Tourism. So, pero ini kay Sir Alec, nagre-require ini mayor's permit, di ba? Pero bako man si recent na mayor's permit ngunyan. Bako man po. Bako so man. Maluwas dahil nadanyaran ka kang epidemya kan pandemya kan 2020, tama ba na pwede si mayor's permit po kan 2019? Baka di ka man naka-renew kan 2020. Yung gayo po. Basta po, okay. Pwede po. Basta bawa 2019 na mayor's permit, pwede iyan. Until itong mga mayor's permit na bago kang 2020, kung bagong negosyo, until August 31. So, kung halimbawa, puun ka ng negosyo July, covered ka pa. July 2020. Pwede ka pa maghagad tabang. Oo, pwede ka pa maghagad tabang. Kung halimbawa, July 2020, until August 31 na mga pig-issue na bagong mga mayor's permit. Yeah. So, saro-saroan ta, Sir Alec, ang qualified mga tugang, sinasa transportation. So, pwede si Tri-Mobile? Tri-Mobile po. Regular and special franchise. Gabos, basically, na Tri-Mobile. Taxi? Kabali ba sinda? Duman sa tinaon na kang DOT, they identified ang tricycle. Ang taxis. So, talagang si mga Tri-Mobile ang priority ta. Sa ngunyan nga ni na hapon, tabi Sir Allen, igungani ning pagtiripon si mga presidente ka mga TODA, ka mga Tri-Mobile. I-explique kami sa inda. Iyo po kayong hadit mi na itong mga negosyo nakakasubmit sinda pero ini pong sa mga TODA yung kay puaning assistance. Siyempre kung igwa ka ning 2,000 na prangkisya sa Naga, gusto sabihin 2,000 man yan na Tri-Mobile drivers na ma-apply individually. Oo, okay nga ni ngunyan, pwede mag-apply as an association. So mas gusto mi nga ni po na nag-a-apply as an association. Kabali nga ni po di Sir Allen mga performers. Kabali sinda di. Kaya nga ni ang pigigibumi, nagpara paikot na kita ning ning tao para tipunon itong mga different na mga sectors para ibilugo na sinda talaga. Duman sa mga bars kadto siyempre nagpurundo yan mga pirama niya mga ang iba 4 na bulan talagang tengga Alawig, talagang gig So kabali sinda. Kabali po yan. Pero
sinta tabi baga kaya Sir Alec, mga freelance freelance persos mga talagang dahil man yan nagkukuroan ng mga mayor's permit. Required pa ba sa ang mayor's permit? Actually po, iko kita ning ordinansa na gabos na mga freelance or itong individual baga na, halimbawa, mga masahista. Kay po anin magkuha itong mayor's permit or occupation permit. Occupation na inaapod. permit. Oo. Okay. Same lang yan. Pag sinabing mayor's permit, pag negosyo ka, si business permit. Pag ika-individual na freelancer, o halimbawa, performer ka o masahista ka, ito yan inaapod na occupation permit. Garo si 150 garo o 200 pesos garo si bigbabayad kay Yes po. Kada renewable every year. Every year, So dapat igwaha ka ito for you to avail. Ayo po, kasi itong pruweba na talagang iyan sa imong ginigibo para sa imong ingreso, sa income mo, sa trabaho mo, iyo talaga yan. So yan ang nature kan sa imong work. Kabali nga ni po igdi gabos ng mga coffee shop cafes. So gabos po yan, pig padarami na ning email, pig text na gabos, pig inform naman sinda, tapos through traditional media, piga-assisteran taman pag abot duman sa requirements para makalusot sinda. Kumbaga po, bago ninda i-submit duman sa portal kang DOT sa Dole, pwede nindang irani sa muya kung tama itong dokumentos. Kumbaga igwa ng screening. Nag-audit bago pa para siguradong pag inasa mo, may ng problema. Yes po. Sir Alex, speaking of pagpasa, paano, alimbawa ako, performer ako, kompleto akong papeles, igwa akong occupation permit, halit sa city. Garo yung mo lang pati ang requirement, saan ko siya submit? Paano ako ma-submit? Ano pa ang, may form ba akong kay Puan Pilapan? Actually po, kay Puan lang mag-send kayo mga requirements na by email, duman sa DOT 5, tapos nakaka-copy furnish kami, pati po sa email me, para na mo-monitor me. Tapag nagsimbag man duman ang DOT na pig-acknowledge nindang nakuha ninda si requirements or kung may kulang pa, arami tulos, kaya ming assisteran. And then, after kayan, ma-issue na kayan ang DOT ning endorsement, iyo tong i-attach ninda duman sa i-apply ninda online na sa Dole na website. Yan. Mga tuwang duman sa mga nag-aantabay sa tuya, kung kamo po yaon sa transportation sector, tri-mobile driver, nasa dining industry, mga fast food workers, kabali po, fast food, karinderya. Pero ini Sir Alex sa establishment mismo ini yes, bako ini si worker. Ang ma-apply po kayo ng establishment on behalf of the workers. Okay. So, kung nasa karinderya, mga luglugang kinalasan, cafe, coffee shops, bake shop, kabali pa, Kabali po, kabali pa, itong mga food vendors, alam mo, yung mga nagpara-terinda baga dyan, Sir Alec, ng pili sa kabus po yan. BCS. Kabali po yan. Si mga pili vendors even po ini mga fruit vendors, even ini yung pong, nag-submit po kita kayo ng listahan talaga, pig-approve man in general kan DOT, even mga meat vendors, fish vendors, dried fish vendors. Basta po itong dati igo kamo ning mga nagbabakal sa indong mga turista. Covered po yan. Dahil nawara si turista, correct. Nagbabase sa indong ingreso, pambawi sa indong income, ini pambawi. Yes, okay. Po. So, kung kamo iyan mga tugang, kabali kamo sa sektor na yan, magduman lang po kamo sa Facebook page ni Mayor Son Ligacion, or sa nakapost ba ni Sir Alex sa Facebook ang Arts, Culture and Tourism Office? Diyan lang po kay Mayor Son. Saka sa Naga City Government. Oo. May igwa po duman mga tugang ning pakihanap na lang po, although i-share mi giraray later this afternoon. May email po duman, i-email po nindo ang requirements, garo tabi mga tugang dapat dali-dali una kasi garo madali na ining mag-lapse kay puhan ta mag-comply, sayang kang oportunidad kan tabang nahali diyan sa DOT and Department of Labor and Employment. Sir Alec, ara mo alipot lang si panahon alipot ang programa ta. Ang pagkaisi ta nag-meeting ang mga kagrugaring kang hotel. Malipat kayo mga tugang sa ibang issue. Tama-tama yan, Sir Alec. Tourism ang pag-uulayan ta. Aram ta, turismo, sektor kan turismo, ang talagang nadanyarang maray kaning pandemya. And in fact, dahil dyan, may tabang ang DOT and Dole and pinapacility kang opisina mo. Nag-meeting ang mga hotel owners with Mayor Nelson Ligacion. Pig-facilitate niya kasi nung opisina. Kung di ko napapasala 2 weeks ago or a week ago? Last week lang. Last week, okay. Pati MNCCI ang pati Metro Naga, Chamber of Commerce Industry yaon.
ang pig-urulayan nindo manungod sa pagbangon kan tourism industry. Talagang as in masasabi ta talagang nakadapa nakadapa talaga ang tourism industry. Dakulong kita mga hotel sa talagang garo kabanga lang po ang operational ko niyan. Kabanga lang operational ka mga hotels. Although congratulations Sir Alec, ini mga tugang mahalaga ini. We have seen itong listahan ka mga hotel sa Naga, maski po iyan mga sardit na accommodation establishment. Sa Naga pala, Sir Alec, haros gabos na hotel, DOT accredited na. Kay Puan po, para maka-reopen ka, saka maka-operate, kay Puan DOT accredited. Pero this is the first time na nahiling takanto kay baga, pag nainatang DOT accredited, normally si mga hotel yan nasa magsaysay lang. Iyo po. Or si magkapera sa sentro. Pero ngunyang we have seen, maski si mga sardit na mga accommodation establishment may DOT accreditation na and it's a feat para sa imong opisina na mairehistro iyan. Yes, pagkadakol-dakol na mga hotel, accommodation establishment pero DOT accredited na. Kaya pag yaong ka mga tugang sa Naga, may mga bisita ka mo, pag nag-hotel sa Naga, expected po nindo na compliant correct, nasa standard ng DOT. Sir Alec, binukasan pa na ang syudad. We have 10 minutes to discuss this. Binukasan pa na ang syudad sa turista, sa turismo, sa mga bisita. Igwa kitang earlier na desisyon na may mga kaipuan requisitos. May pagbabago ba duman? Basically, itong requirements number 1, dapat may negative na swab test. Number 1 yan. Di yan pwede mawara. Pandua, kaipuhan, igwasinda ning confirmed na booking sa sarong DOT accredited na hotel sa Naga. Ibig sabihin, duman lang sinda pwede magdagos sa mga hotel na ina-allow na mag-operate. So aside from that, kaipuhan syempre mag-register online itong mga turista para makuata itong detalye ninda. And then pwede tang i-validate kasi iniiwasan ta kaya Sir Alan itong nangyari. Bigparabantayan ta po sinangyari duman sa ibang destinasyon na nag-reopen na. Araw kang Boracay na igwaning mga nagpipirit na maglaog tapos peke pa lang si mga test results. Iyan po ang talagang bantay sarado ta. Pag nag-abot po ang nag-submit sindaning sa indang requirements, pig-validate ta po yan, inaapudan ta mismo or pig-email ta mismo itong mga different na laboratory kung saan sinda nagpa-test para ma-confirm talaga. And then, kung talagang, kung alimbawa ang pig-take ninda rapid test man lang, bakong swab as required, pig-i-inform yung hotel na ang guest na ma-check-in sa Indo, dayan pwede mag-check-in sa Indo. So nabablock man giraresh kang hotels. Aside from that, ito pong acceptance letter, nawara na po ito para duman sa So mayong acceptance letter. Mayo na pong acceptance letters for visitors outside of Bicol, si mga hali sa luwas kang Bicol. Pandua, mayo na po ning as per agreement po kang nakaaging dialogue, day nakipuhan na mag-agi pa sa JMR Coliseum. Ang ma-collect na po kang sa indang requirements na pigsasubmit sa JMR Coliseum si mga hotels na mismo. And then, ginibuan nila lang ng sistema na makaka-apply ang mga hotels or masasubmit ninda itong requirements na yan sa MUYA directly. Sir Alec, karuhun ta, baka magkausa ining confusion sa tuya mga paraantabay. Ang pig-uulayan tadigdi yung bisita, itong bisita na bako na bisita mong personal na mauli sa imong harong. Halimbawa, hali akong Makati, mapuli ako sa harong, mabisita ako kay mama sa kay papa. Bako yan ang pinag-uulayan ta. Bako po yan. Ang pinag-uulayan tang bisita digdi, recreational visitor or tourist. Tama ba? Iyo po. Ito pong bakong taga-Naga, bakong taga-Bicol, mayong istaran igdiyo na mabakasyon igdiyo. Iyo po yan ang piga-allow lang sa ngunyan. Pero stricto girare kita. Igwa po kita ngunyan ning proposal, sang-ayunan naman nga ni Mr. Roel Oliver, na pending na maklear kang opisina mi si requirements, itong isalvar na QR code kang mga turista na iyan, isususpend iyan. Until na talagang satisfied kita na compliant sinda sa requirements. Ibig sabihin, makaabot man sinda sa Naga, day sinda makakalaog sa mga establishmento. Okay. So, kay puhan mong i-activate mang giraray nangarig sigurado na kung alam mo nag-agi sa Indo, nag-apply sa Indo, nagsubmit ng requisitos, talagang na-validate indong si RT-PCR day pigpeke. Actually mga tog na ba-validate naman ngunyan kung may mga QR code na ang mga instant man po ang pag-validate. Instant man ang pag-validate. So, kung cleared man siya,
So saka talang bubutasan sa Isalbar. Yes po, iyo po yan sa muya na proposal. Madali magibuhon kasi ang maluwas lang kayan pag nagpirit sinda maglog sa establishment na day pa clear, maluwas quarantine sinda. Quarantine sa loob ng hotel. Correct, iyo po ang mangyayari kayan. Okay, so ini mga tugang kaklaruhon ta recreational visitor ini. Kaya obligado si mabisita talaga si mga turista talagang malaog sa hotel. Yes po, DOT accredited hotel na bantay sarado man po pag abot sa requirements because duman sa naging pag-urulay, sige, papadalion itong pag-abot kang sa inda or paglaog kang mga turista pero may mga requirements gira hagadon pero katuwang tanang hotel duman sa pag-ensure na safe talaga. Yeah. Sinda kita pati si mga bisita. Sir Alec, kumusta iningon yan? May nag-apply na ba? Igwa na ba kitang nagka-arako in the previous weeks, days na Igwa na po. ini? Igwa na po kita ni mga nag-apply. Each and every day po pigi-screen iyan. Tapos pigko-coordinate min sa mga hotel, pigsasabihan mi ang mga hotel na ang guest nindo na iniyo, igwaning problema, so i-hold mo na nindo iyan. O minsan man, at the same time, sinasabihan mi man si guest na as per city government na policy, dapat swab test. So ang hotel man na comply man sinda, pag abot igdayon na ba kung swab test, bago ninda ipa-check-in, sinasabihan ninda, magpa-swab ka mo on the spot. So mapag-abot ninda sa Naga, mas magagastusan sinda because kay po ninda mag-take ning swab test bago sinda na matugutan na maka-check-in. Yeah. So we're opening up Naga sa mga turista giraray safely. Safely, ano? Ang pakiulit lang mga tugang kung may mga sadiri kitang tao mapuruli sa Naga, gagamitan na rason sila turista or bisita, make sure po na mag-comply duman sa requirements. Kung ano kayo, Sir Allen, if I may, igwa kayo ning saro na pauli siya, turista, totoo, pero may dadago siya sa Sanaga, nakabistado. Data po pigtugutan. Yeah. Araw po kaya. Ngunyan pati Sir Alec, aaramta mabakasyon ma-summer na. Ma-summer na, ma-Holy Week halabang maray ang bakasyon, aramtang dakol ang nagmumuyang makauli, makapuli sa Bicol, makauli sa Naga. Dahil bakit ang iba dahil man talaga uruli digdi ka nag-lockdown kang March 15, ang Metro Manila and other parts of the region. Parts of the country, talagang di nakakalaog digi sa tuya pong runa. And urog na sa Naga, So, sana mga tugang, kung may mga bisado kita, planning to go to Naga, nagpaplano mag-uruli digdiyo, o magpasiriring digdi, travel safe, aakuong ka mo kang syudad, basta kumpleto ang requirements. Yan. Tama po. Sir Alec, antes kita magpaaram, di ba pang mahalagang anunsyo paisian sa imong opisina nakaipuhan maaraman kang publiko pangapudan siguro sa mga nasa tourism industry antes kita magpaaram. Ayo po, ini po pangapudan sa nasa tourism industry, ini sa tuwing mga hotels, mga resorts, mga restaurants, mga spa. Dawa po na luway-luway pigbubukaan ta na ang sa tuya na syudad sa mga turista. Day po kita maging kampante. Ang virus po yaon pa iyan, kita po na yaon sa industriya, mas delikado sa tuya because kita makakasalamuha ka mga hali sa ibang rona. Importante po na maging consistent ang sa tuya na pag-implement kang sa tuya na minimum public health standards. Ini pong gabos na mga policy na pig-i-enact kang local and national government para man po iniyo sa tuya na safety and at the same time para matawan ng taning reassurance ang sa tuyang mga bisita na safe sinda pag-abot sa Naga and safe sinda during their entire stay. So iyon lang po yung kaypuanta na balakid na kaypuhan na maresolbahan. Itong dapat safe kita, safe man sinda. Pag-arog po kayan, mas madali ang pagbalik kang sa tuya na industriya sa dati ta na kamugtakan. Sir Alec, sorry, last. Mga tugang, kuya na lang, may 2 minuto pa man. Sir Alec, nagpaaram na kita pero nalingawan ko pala ihapot sa imo. Dako lang pararapot ka ni Panganiban. Just kuya lang, in brief. Kumusta na ang patrabaho mo niyan? No rin ini mabukas, no rin naman matatapos. And ikaw pa bang ibang programa ang syudad related sa turismo sa kasentrohan kang Naga? Ego po, ay ning sa Panganiban, marikas po ang trabaho ta, na sarong bulan pa lang kita, pero
So far, nakatapos na ning 10 out of 15 stations ang napunan na landscaping. Ibig sabihin, tapos na itong pagbaklas kang paril, tapos ngunyan, pigbabaaguhan na ning paril, nagla-landscaping na. So medyo marikas ang trabaho. Ang objeto po kayan, para mapatultul itong parking spaces dyan, itong sidewalks, para po mas buwelo maglakaw ang mga tao dyan sa Panganiban. Sa sentro Kanagaman po, igwa na kita ning budget. Actually po, na-download na si budget kang hali sa DBM, yaon na sa syudad as of February 24. January pa lang po ini yung para po ini duman sa Sentro Naga. Pa-finalize na itong design para po maghiwas ang satuyang mga sidewalks, magkaigwaning tultul na mga parking spaces, both for motorcycles and para sa mga four-wheel vehicles, magkaigwaning tultul na loading and unloading bays, tultul na bike lanes, and at the same time, may plant boxes and additional na mga kahoy. So, iyo po yan. Gigibuhon ta sa sentro. Primero pa lang po iniyo. Mahanap pa kita ning paagi na makakuha kita ning budget. Again, ini pong budget na iniyo, bako po ni hali sa syudad. Bako ni hali sa Kabankan syudad. Hali po ni gabo sa national government. Mahanap na lang po giraray kita ning funding source for Sir all Alec, of this. Panganiban, o rin pwedeng magbukas? Ini-estimate, o rin mabukas ng Panganiban? Panganiban po, target kay niyo is before charter anniversary. Before charter anniversary. Opo. Si patrabaho sa sentro, yaon na ang pondo, mga ano rin ito pwedeng mapunan? Kung mapunan po ito by March or by April, before po kang fiesta. Alright. So looking forward mga tugang sa mga bagong mahihiling tano, pagpakaray kang Naga, pagpakaray kang sentro, para mas mag-attract pa kita. Bako lang siguro ng negosyo, bako lang siguro Sir Alec ning turista, kundi mga investors manggirari, ano? Investors, and at the same time sa mga namamanwaan. Ngunyan baga nga na pandemya, kulong kita gabo sa harong, mas nag-appreciate itong open spaces. So iyo man po yan ang yung may ang commitment kang sa tuya na administrasyon. So kay puan tayong panindugan. Yan. Bueno, Sir Alec, mabalos. Yan mga tugang nakaibanan po, Sir Alex Santos, ang pamayo kang Art School and Tourism Office. Mga rin, Sir Alec, imbitaran migirari ika, to karon ta pa si aran ko dakul mga programa ang syudad sa turismo. Maski sa tahog kang pandemya, padagos-dagos sa tuyang mga ginigiribong proyekto, bakulang para sa mga turista, kundi sa kainteruhan kang sa tuyang syudad. Mga tugang, giraray po ang sa pagpadyos mawalo sa ito pong pag-antabay sa Samuya. Sa ngaran po ni Mayor Nelson Ligacion, ni Vice Mayor Nani Diasis, kan sangguniang pangnusot at si mga pag-iriba niya mong mga department heads kan gobyerno lokal kan syudad ning Naga. Sa ngaran po kasakuya mga pag-iriba digi sa City Events Protocol and Public Information Office, sa mga kaibanan niya kung namong technical team kan DWKM 100.7 as in 89.5 radyo natin. Ini po sa inyong lingkod, Alan Riondanga. Mabalos po, maray na udto mga tugang. Orulay Banwaan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12 minuto. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.